My fellow Americans, today we stand before a historic moment that will shape the destiny of our nation and that of the American continent. Today the world has witnessed the strength, determination and greatness of the United States of America. This day will be remembered as the day our nation secured its place as the undisputed leader of this land and as a beacon of progress, freedom and power. On behalf of our nation, I want to express my deepest respect and gratitude to the brave men and women who fought for our flag, to our soldiers who marched with honor and sacrificed so much. Know that your courage and commitment to the cause of our nation will never be forgotten. You are the heart and soul of the United States. This victory is yours. Today we have achieved what many deemed impossible. We have defeated the Mexican forces and secured the vast majority of their territory. I know this conflict has not been easy, and I know many have questioned the magnitude of this effort. But this victory is not just military. It is a victory for order, for stability, and for our nation's right to defend its security, its interests. It is a victory that will ensure a more prosperous future for generations to come. To those in Mexico who still resist, I say this: your cause is noble, but it is lost. We faced each other as adversaries on the battlefield, but that conflict is reaching its inevitable conclusion. The United States does not seek the destruction or annihilation of your people. We are not conquerors, we are builders. I extend you a hand of reconciliation so that together we can begin a new chapter in this region. But make no mistake, the future of these lands will be guided by the vision, principles and strength of the United States of America. To my people, I want to make it clear that this victory is not just about winning a war. It is about building a better world. Now, more than ever, we must show the world what it means to be American. We are not just a powerful nation, we are a just and generous nation. We must lead with wisdom, with strength and with compassion to ensure that these lands become a bastion of peace and prosperity. Today we celebrate, but we also reflect, because with this victory comes great responsibility. We must honor the sacrifices made in the name of our nation. We must protect what we have achieved and work tirelessly to forge a future where all, whether under our flag or not, can thrive. Let this day be remembered as the day the United States reaffirmed its manifest destiny, a day when we showed the world that our nation not only defends its interests but leads with purpose, vision. God bless our soldiers, God bless our citizens, and God bless the United States.
Escuchen estas palabras que resonarán a lo largo de los siglos. Hoy el mundo ha cambiado para siempre. Hoy el hombre más poderoso, el hombre más protegido, el hombre que creía tener el destino del mundo en sus manos, ha caído. El presidente de los Estados Unidos está muerto. Sí, muerto a manos de la misma gente que ellos pensaron que habían derrotado, a manos de un pueblo que ellos creyeron hundido en el caos, pero que, en lugar de rendirse, se levantó con una furia que ni siquiera su poderío pudo detener. Estados Unidos creyó que podía destruirnos, creyó que podía pisotear nuestra tierra, nuestra soberanía y nuestra dignidad. Pero se equivocaron. Su arrogancia, su orgullo desmedido les cegó. Y ahora, las consecuencias de haberse metido con México son claras. Hoy la nación que enfrenta la destrucción total no es México. Es Estados Unidos. Su gobierno está en caos. Sus líderes están desmoronándose y su pueblo está dividido. Ahora, ellos son los que perecerán. Ellos serán los que sufrirán las llamas de su propia ambición. Por siglos nos han humillado, nos han robado, nos han invadido, nos han tratado como menos. Pero esta vez se atrevieron a intentar acabar con nosotros de una vez por todas. Y este es el precio que han pagado. Ellos escribieron el final de esta historia con sangre, su propia sangre. Su orgullo los llevó a enfrentarse a México, y su arrogancia los hizo creer que no habría consecuencias. Pero hoy, el mundo entero ve lo que han obtenido: el colapso de su nación, el fin de su hegemonía y el principio de su caída. Y no solo eso, mientras ellos dirigían toda su atención a destruirnos, mientras invadían nuestro hogar y creían que podían someternos, apartaron la mirada del resto del mundo. No vieron cómo Rusia y China, sus mayores rivales, se preparaban en las sombras. No vieron cómo sus enemigos estratégicos afilaban sus espadas, listos para invadir su territorio. Y ahora, en este mismo momento, mientras sus fuerzas están agotadas y dispersas por nuestro suelo, esas potencias están avanzando sobre su propio país. Estados Unidos se creyó invencible, pero su obsesión con México fue su distracción fatal. Se metieron con nosotros y ahora enfrentan una guerra en su propia casa. ¿Y saben qué? Este fue su mayor error. Haberse metido con México fue la decisión que selló su destino. Creyeron que podían arrebatarnos todo, pero ahora nosotros somos los que reclamaremos lo que nos pertenece. Sí, escúchenlo bien. Recuperaremos las tierras que nos fueron robadas. Cada pulgada de suelo que alguna vez fue mexicano volverá a ser nuestro. Texas, California, Arizona, Nuevo México. Todo será parte de nuestra patria una vez más. Estados Unidos ha caído en la trampa de su propia soberbia. Y nosotros seremos quienes escribamos el próximo capítulo de esta historia. Este es el principio del fin para ellos. Y el principio de una nueva era para México. Hoy, la justicia nos pertenece. Hoy la historia está de nuestro lado. Que el mundo recuerde este día, porque el error más grande de los Estados Unidos fue subestimar a México.